Ka'bah hana soe jaga keucuali droe Allah. Langsong Allah perintahkan makhluk kecil. Di ateueh perintah Allah, ababil. Tairan ababil, ababil nyan cicém nyang beubaih teubiet tamong lam nuraka. Hebat jih. Hayeue jih nyang geutanyoe. Jih jeuet teubiet tamong. Kehendak Allah. Itamong dalam neraka, dia hanya mengambil biji neraka, bara api neraka, sebesar yang bisa dipegang oleh kakinya, ngon cengkraman geuukée jih beu. Ubena raya teucie ababil, hana raya-raya that, ubé-bé dulu. Kon ubé kleueng. Meunyoe ubé kleueng, nyan gadôh donya. Meunyoe dub nan ramé, geutanyoe tan. Seusejarah nyoe hana reumpok deungoe. Aneh hana lé ureuëng lé. Ka angoh. Donya-donya ka lham. Man ék lham, lham. Ka lheueh keujadian masa Nabi Adam jameun kan, ka lheueh tabeuet itanyoe, ka lheueh tadeungoe seujarah syik nyan beu. Watée Nabi Adam peureulée apui baroe jih nyan ka jeuet bék batat teusaram tuah. Bék batat teupeugah itanyoe nyang gura lom kan, ureuëng até tapeugah masalah bah neuraka, geukhém nyan lucu ke. Até tapeugah neuraka kan? Gawat lam neuraka nyan. Nyan bahasa geupeuteubiet. Mangkang gura. Nabi Adam peureulée keu apui ngon neumagun kareuna ka 40 uroe 40 malam tanpa makanan nyang ada rasanya di lidah. 40 uroe ka Nabi Adam wét-wét lam donya nyoe sampoe tan pajoh. Peue nyang geupajoh hana meurasa. Karena berbeda makanan syurga dengan makanan dunia. Meunyoe inoe lam donya peureulée alat untuk iteubiet rasa. Meunyoe lam syurga makanan jadi. Tinggai niet bak até, tagun makanan lam syurga bak até. Boh drien tapajoh. Hawa teuh boh drien rasa boh sutui, tinggai niet. Ha. Kana boh puték lagée nyoe peugah boh puték madu. Ha? Nyan payah cangkok-cangkok, payah boh baja, payah boh ubat nunggu. Idéh lam syurga hana, tinggai niet. Niet nyan paih meunurot iman. Meunyoe paih iman, nyan paih ju rasa. Ma meunyoe iman lagée haba nyan, tabeue-tabeue alang mungken. Geubrilah lé Allah. Karena mandum nyan bak droe teuh. Ka nyang meunan teuh kan? Ya. Jadi, watée Nabi Adam peureulée keu apui, neutanyong bak Allah Taala, "Man ya Allah, kiban cara ilôn ngon rasa ka tagun Adam? Ngon peue kutagun ya Allah?" "Hai ngon apui." "Man pat kucok?" "Ong kapreh ilée siat." Rupanya teugeutreun Nabi Adam phon u donya gohlom na apui. Nabi Adam phon trok u donya gohlom na apui nyoe. Artinya, api yang nampak belum ada. Entah bibit apinya telah ada, wallahu a'lam. Rahasia Allah. Ya, Jibril payah haba, neupeugah haba ngon Nabi Adam baju teupat, kamoe pat masalah, beudôh Jibril meulapor bak Allah. "Ya Allah, nyoe Adam peureulée apui." Ang nyan nyoe, po ju. Jok ju. Mau bina kupo, ya Allah. Hai kupo maleu that. Tapi maju beuteh. Nan haba that yang kini. Padub thé. Mang paleng cok apui nyan, ya Allah. Hai pane apui paleng ka idéh. Di lam gudang jih dia jingin ju. Cerita yang Imam Malik Tabaniyah. Ha, sabab bak jih tajok nungji. Ha, ci buka ju, cingieng ju beuteh, woi, beuteh. Nah, beudôh Jibril, Jibril neujak bak Malik Tabaniyah. Teukeujot Malik Tabaniyah trok Jibril. Peue pakat droen jak keunoe? Sabab Jibril hana tamujak-jak keunoe. Nyan dub treb ka Jibril na neupeuna lé Allah Taala, hana geuteupat meureuka lom. Na geulewat, geulewat na geu-eu tan, beu. Sabab ngeuri that neuraka. Nyang keu Malik Zabaniyah nyang neubri keukuasaan lé Allah Taala, geubri keukuatan. Malik Zabaniyah per detik matanya cuman dua arah melihat. Di saat beliau melihat ke neraka, maka matanya terbuka. Di saat beliau melihat keluar, maka matanya memejam. Meunyoe geungieng luwa neuraka geupéh. Meunyoe neukalon dalam neuraka barô geubleuet. Pakon neuyue bleuet? Geuyue ngieng lé Allah pat apui nyang ka ubit geuyue peurara, geuyue peuhu lom. Watée trok mak Jibril tanyong, "Hon ya?" Meujaweueb droe, "Peue meukat?" "Na peureulée bu?" "Peureulée bu?" "Hai peureulée apui bacut." Peue soe nyan? Nyang kon-kon neupeugah apui peue nyang peureulée hana igoe. Nyoe lôn jak keunoe peurintah Allah Taala. Ya cok apui dia. Watée neupeugah peurintah Allah Taala, hana geupeugah sapeue lé Malik Sabaniah. Oh, meukat keuh, mucok ju. Oh, neumé lé nyan. Adam peureulée apui. Keupeue apui? Ini magun. Ngon sawa ideh, ai ngon Siti Hawa. Mau bina lôn cok? Kan nyang jeuet cok dum na. Hai meurok peureulée ka peugah. Nyan bék na pike keu lucu-lucu, nyan keu droe ka neukhém cit. Tapeugah bah neuraka tapi neukhém. Ka meunan cara peugah, habéh apa hang kukhém. Hai nyan nego-nego dua geupeugah-peugah haba. Meunyoe dub nan neutanyong, ilôn pih hana mantong peugah. Keupeue lé apui nyan? Adam peureulée keuneuk meumasak makanan. Man ubena lôn jok, kan nyang jeuet cok ubena. Hai teugantung dub na peureulée. Meunoe mantong, dua sagai pih hana ramé that. Neubi ubé sineuk aneuk kurma mantong. Nyoe ubé noe lagée. Meunyoe ubé nan lakée Jibril, ilôn phom ubé nan mandum pih jeuet. Sabab ilôn tugaih jaga sagai. Nyang ka geubri nyan lah cok ju. Tapi meunyoe ubé nan neupeutrön, nyoe bèk meudaleh lôn. Pakon? Gadôh donya bagi. Meunyoe neucok apui ubé nan, gadôh donya nyan. Hai reumpok magun. Adam-adam gadôh. Tahu na Jibril, hana geuteupeue peugah lé Jibril, teuglom nyan. Maka keu bèk neubi ubé nan, neubi ubé aneuk i dalam mantong. Geulakée ubé nan. Aneuk kurma nyang kreueh na. Meunyoe ubé noe na thawa-thawa. Nah, nyoe ubé noe. Neubi ubé aneuk dalam mantong, biji nyan. Meunyoe lôn jok ubé nan, nyang jeuet keu masalah, hai Jibril, trok keudeh u donya nyan hana jiteupeue tagun lé. Pakon hana jiteupeue tagun? Ubé na makhluk nyang na dalam donya angoh mandum. Nyan. Hai, peue kumayang mai lôn ngon droeneuh? Ka hana hak lôn lom mayang ngon droeneuh. Mau bina kupuwoe, nyan nyang hana muphom lôn. Neubeudôh Jibril langsong neumeuhadab ngon Allah, beusujud. Neuklik beusimpuh, "Ya Allah, maafkan aku." Ya Allah, meunyoe dub nan tutong nuraka Droen, ya Allah, lôn meulindong, ya Allah. Pribadi lôn dan lôn meulindong, ya Allah, di ateueh hamba-hamba Droen, makhluk Droen, jangan Engkau biarkan mereka berada dalam neraka. Ya Allah, neubri keuputosan keu lôn, kiban cara lôn jok apui keu Adam. Sedangkan kalau lôn peugah ngon Zabaniyah, dengan Malik, beliau menjawab, sedangkan bak lôn hana keputusan, beliau juga tidak berani memberikan keputusan. Keputusan bak Droen, ya Allah. Apui nyang memang payah lôn mé keudeh u donya, lôn mé. Ubé na lôn mé, ya Allah, terserah kiban instruksi. Kiban neupeugah lé Droen, ya Allah. Neupeugah lé Allah Taala, "Cok ubé miskali zarrah. Fakhud miskali zarrah." Ambillah sebesar biji sawi. Ubé aneuk bayam. Aneuk bayam nyang itam halôh nyan, nyan ubé nan neujok lé Allah untuk mé keunoe. Untuk peutrön keunoe donya. Nyang imé lé cicém ababil raya-raya. Pat-pat nyang geuniyue cok lé Allah Taala, inan cok. Deungon jutaan, ribuan, mungkin ratusan ribu meuhan trok jutaan. Cicém ababil mengangkut, mengambil bara api yang ada di neraka untuk peugadôh Abrahah nyang reuncana jeuet panco Ka'bah. Neutanyong lé Jibril, "Ya Allah, keupeue ya Allah tutong that nuraka nyan?" Allah neujaweueb, Jibril, lôn peugah bak gata, itulah jawaban nyang sepadan, itulah jawaban nyang cocok. Lôn peugöt neuraka nyan dubnan tutong. Na tutong di ateueh nyan, wahai Jibril, nyan lôn nyang leubeh teupeue. Meunan tanyong na nyang di ateueh tutong apui neuraka, maka neurakalah api terpanas nyang pernah lôn cipta. Meunyoe lôn tamah lom jeuet, neupeugah lé Allah. Sabab nyan mandum mata lôn. Itu sebagai jawaban bagi makhluk lôn nyang dilawan lôn, untuk lôn peuleumah bak jih beungéh lôn, nyan keuh nyan balasan. Berarti nyan keu geutanyoe, wahai mukminin dan mukminat, muslimin dan muslimat di mana pun berada, sadarilah. Kenapa neraka itu begitu panas? Itu adalah jawaban yang cocok dari Allah kepada manusia yang selalu berbuat serakah, yang senang dengan berbuat maksiat kepada Allah dan tidak ada rasa penyesalan di dalam jiwa untuk bertobat kepada Allah. Maka dalam detik nyoe, dalam minit nyoe, dalam detik nyoe, siapa pun kita, kita punya salah. Kita punya kesalahan. Tidak ada manusia yang luput daripada kesalahan. Maka Allah akan mengampuni, memaafkan siapa hamba yang mengakui kesalahan dan berjanji dengan pribadi di atas bantuan Allah tidak mengulangi kepada kejahatan apa.